Namaste dear readers. Happy Chaitra Navaratri. Today we will be chanting the 108 names of Goddess Lakshmi in Namavali form. For the Nyasa and Dhyana, you can refer to the Lakshmi Ashtotra Shatanama Stotra video. Let us start chanting. Om Prakrityai Namaha. Om Vikrityai Namaha. Om Vidyayai Namaha. Om Sarvabhutahitapradayai Namaha. Om Shraddhayai Namaha. Om Vibhutyai Namaha. Om Surabhyai Namaha. Om Paramatmikayai Namaha. Om Vache Namaha. Om Padmalayayai Namaha. Om Padmayai Namaha. Om Shuchaye Namaha. Om Swahayai Namaha. Om Swadhayai Namaha. Om Sudhayai Namaha. Om Dhanyayai Namaha. Om Hiranmayai Namaha. Om Lakshmyai Namaha. Om Nityapushtayai Namaha. Om Vibhavaryai Namaha. Om Adityai Namaha. Om Dityai Namaha. Om Deeptayai Namaha. Om Vasudhayai Namaha. Om Vasudharinyai Namaha. Om Kamalayai Namaha. Om Kantayai Namaha. Om Kamakshayai Namaha. Om Krodhasambhavayai Namaha. Om Anugrahapradayai Namaha. Om Buddhaye Namaha. Om Anaghayai Namaha. Om Harivallabhayai Namaha. Om Ashokayai Namaha. Om Amritayai Namaha. Om Deeptayai Namaha. Om Lokashoka Vinashinyai Namaha. Om Dharma Nilayayai Namaha. Om Karunayai Namaha. Om Lokamatre Namaha. Om Padmapriyayai Namaha. Om Padmahastayai Namaha. Om Padmakshayai Namaha. Om Padmasundaryai Namaha. Om Padmodbhavayai Namaha. Om Padmamukhyai Namaha. Om Padmanabhapriyayai Namaha. Om Ramayai Namaha. Om Padmamaladharayai Namaha. Om Devyai Namaha. Om Padminyai Namaha. Om Padmagandhinyai Namaha. Om Punyagandhayai Namaha. Om Suprasannayai Namaha. Om Prasadabhimukyai Namaha. Om Prabhayai Namaha. Om Chandravadhanayai Namaha. Om Chandrayai Namaha.
ॐ चन्द्रसहोदर्यै नमः। ॐ चतुर्भुजायै नमः। ॐ चन्द्ररूपायै नमः। ॐ इंदिरायै नमः। ॐ इंदुशीतलायै नमः। ॐ आह्लादजनन्यै नमः। ॐ पुष्टायै नमः। ॐ शिवायै नमः। ॐ शिवकर्यै नमः। ॐ सत्यै नमः। ॐ विमलायै नमः। ॐ विश्वजनन्यै नमः। ॐ तुष्टायै नमः। ॐ दारिद्र्यनाशिन्यै नमः। ॐ प्रीतिपुष्करिण्यै नमः। ॐ शान्तायै नमः। ॐ शुक्लमाल्याम्बरायै नमः। ॐ श्रियै नमः। ॐ भास्कर्यै नमः। ॐ बिल्वनिलयायै नमः। ॐ वरारोहायै नमः। ॐ यशस्विन्यै नमः। ॐ वसुन्धरायै नमः। ॐ उदारांगायै नमः। ॐ हरिण्यै नमः। ॐ हेममालिन्यै नमः। ॐ धनधान्यकर्यै नमः। ॐ सिद्धये नमः। ॐ स्त्रैणसौम्यायै नमः। ॐ शुभप्रदायै नमः। ॐ नृपवेश्मगतानन्दायै नमः। ॐ वरलक्ष्म्यै नमः। ॐ वसुप्रदायै नमः। ॐ शुभायै नमः। ॐ हिरण्यप्राकारायै नमः। ॐ समुद्रतनयायै नमः। ॐ जयायै नमः। ॐ मंगलादेव्यै नमः। ॐ विष्णुवक्षस्थलस्थितायै नमः। ॐ विष्णुपत्न्यै नमः। ॐ प्रसन्नाक्ष्यै नमः। ॐ नारायणसमाश्रितायै नमः। ॐ दारिद्र्यध्वंसिन्यै नमः। ॐ देव्यै नमः। ॐ सर्वोपद्रववारिण्यै नमः। ॐ नवदुर्गायै नमः। ॐ महाकाल्यै नमः। ॐ ब्रह्मविष्णुशिवात्मिकायै नमः। ॐ त्रिकालज्ञानसम्पन्नायै नमः। ॐ भुवनेश्वर्यै नमः। इति श्रीलक्ष्मी अष्टोत्तरशतनामावलिः।